Ceacht a fiche cúig, an cúgiú ceacht as fiche. Taristeach ón máisteach. Taristeach, báfar am an sin tú faoin máisteach. Chuir benna í bhara an seo tú a deireann tú. Chuid, dúirtí gur cheapsí go meach seom ragad. Dúirtí go gabhráfáilim. Déan ha mé sin. Dál an scéil nach tusa a bhí héisig liam ó néil an orí. A bhfuil tú mór leis a gcónaí. Táim, ach tá buacha líon go láiste techt chuige. Tá, bhí sé daige an bhí se caite freisin. Chonaic mé scatacha a gabháil hart an is féin. Se, tá seomra agamsa, ach níl is agam meach sé irúnachtait. Se leat go bheice tú é. Cear go leor? Sin é. Brenna éir agus abarla mé mar a bhfuil tú sásta. Ní léon lectrachas agan go fóil, ach tá an gás go má mar tholas. Bei mé lán sásta lum féinin seo. Tá an seomra folca, trasna an seo, ag bár a staire. Measim go bhfuil gach éad a gceart. Cé bhéad a bheith éir? A me chá fún déag in aina seachtaine ró thromart